Halo semuanya, jadi sebelum mulai video ini saya bakal memberitahu jika kalian ingin membeli papercraft, kalian bisa cek aja di akun Shopee Arif Ananda atau klik aja link yang ada di deskripsi. Nanti di situ untuk papercraftnya bakalan saya update terus. Dan di sini untuk kelengkapannya kalian bisa ngedapati panduan untuk perakitan papercraftnya. Dan di sini untuk papercraftnya juga sudah menggunakan kertas foto yang sangat bagus dan juga untuk printannya dijamin detail dan juga bagus. Jadi silakan cek aja di akun Shopee Arif Ananda atau klik aja link yang ada di deskripsi. Oke.